Добрый день! Меня зовут Зиннур Сулейманов, я художественный руководитель Центра современной драматургии и режиссуры Республики Башкортостан. И я читаю для вас пьесы молодых современных авторов, пишущих на башкирском языке. И сегодня я вам прочту пьесу замечательного автора Бану Кагармановой. Она очень хороший, интересный журналист, а также замечательный прозаик. И я думаю, что драматургом она будет очень хорошим, потому что первые ее пьесы уже трогают и уже заставляют задуматься. Одна из них, скажу по секрету, и уже взята на постановку и уже ставится в одном из наших республиканских театров. И эта пьеса очень важная и очень интересная. Она прошла через ее душу, она наполнена ее мыслями, эмоциями и переживаниями. Я сам, читая эту пьесу, рыдал, собственно говоря, и вам, я думаю, будет ее слушать, возможно, тяжело, но мне кажется, она обязательно нужна. Она нужна, потому что она открывает свет, не побоюсь этого слова. Бану посвящает эту пьесу двум маленьким мальчикам, которые, к большому сожалению, ушли от нас из этой жизни, и которые достойны бы были бы жить и стали бы, наверное, замечательными отцами, деятелями в жизни, но, к сожалению, их с нами сегодня нет. И вот эта пьеса, она посвящается им, и она очень-очень трогательная. Прошу любить и жаловать, Бану Кагарманова. Пьеса называется «Яҙмыш математикаһы» йәки «Өстән берҙе алһаң, барыбер өс була». Өс минус 1 равно 3. Драма. Яман сирҙән ғүмеркәйҙәре бик иртә ҡыйылған Раян Әхмәтдиев менән Фәнғиз Сәғитовтың яҡты рухына бағышлана. Икеһе лә миңә берҙәй ҡәҙерле балалар, йөрәгемдә йәшәй улар. Ҡатнашалар: Карина аҡыллы, һылыу, бер аҙ тәкәббер, үҙ баһаһын белгән ҡыҙ. Римма тулы кәүҙәле, байҙар ғаиләһенән. Резеда уҫал ғына, ябай ғаиләнән. Оксана картавая, баһымсаҡ, Р хәрефен әйтә алмай, етеш ғаиләнән. Булат батан күҙлек кейә. Артур сибәр егет. Улар математика йүнәлешле элиталы лицейҙың өлкән класс уҡыусылары. Сөмбөл Каринаның әсәһе, эшҡыуар. Бәләкәй Самат Каринаның ҡустыһы, башланғыс синыф уҡыусыһы. 15-16 йәшлек Самат. Шәфҡәт туташтары, табиптар. Беренсе күренеш, пролог. Ҡараңғы сәхнәлә яҡтылыҡ уртаға төшә. Уртала өҫтәл, ике ултырғыс, өҫтәлдә ноут, бәләкәй генә торт. Арыған, йонсоған Карина ҡулындағы альбомын өҫтәлгә һалып, ике сынаяҡ ҡуя, сәй яһай. Бер аҙ уйланып ултырғас, тортҡа һәм шәм яндырып ҡаҙай. Карина, тыуған көнөң менән, матурым. Өлкән Самат уға арттан яҡынлаша. Самат, рәхмәт кәрәкмәҫ ине. Карина, юҡ, кәрәк. Самат, да не парься. Карина, башҡаса булдыра алмайым. Самат, булдырырһың, теләһәң. Самат, ә Карина, ә мин теләмәйем. Самат, ҡарышҡыр. Карина, беләм. Үҙгәрһәм, үҙемде юғалтырмын һымаҡ. Нишләп хәтеремде, хәлдәремде һорамайһың, Самат? Самат, уныһың нимәһен һорайһың? Былай ҙа билдәле. Карина, юҡ, һора. Самат, ярай, хәлдәрең нисек, Карина? Карина, ағас тел һин. Самат тыйнаҡ ҡына көлә. Шулайыраҡ. Карина, һин ғүмереңдә ни бары бер тапҡыр ғына апай тип өндәштең. Самат, ә мин иҫләмәйем дә. Карина, сөнки һин кинәт ныҡ тулҡынлана. Һин ул мәлдә. Самат уның иңбаштарына һаҡ ҡына ҡағыла. Йә, йә, улай итмә. Карина яңағы менән уның ҡулына иркәләнә. Һағынам мин һине, Самат. Хәлдәрем былай, бына шулай минең. Һине һағынам. Самат, мин дә. Карина, һин дә мине һағынаһыңмы ни? Самат, эх, Карина, был һағыштарҙың сиге юҡ таһа. Самат, юҡ. Карина, дауалар, дауалар эҙләп-эҙләп тә һағыштарҙы баҫырлыҡ бер сара тапманым. Самат, үкенестәр улар быуа мине. Самат, миңә китергә ваҡыт. Карина тағы ла, саҡ ҡына. Самат, мине тотма. Карина, ебәрә алмайым. Самат, кәрәк. Карина, килеп сыҡмай. Самат, мин былай ҙа ике арала, арала бик оҙаҡ. Карина, кисер, барыһы өсөн дә кисер, Саматҡай. Самат, забей. Карина, мин үҙ-үҙемде кисерә алмайым, Самат, ҡустыҡайым. Самат, тотма инде мине, ебәр. Миңә китергә ваҡыт. Китергә. Артҡа китеп юғала. Карина тотоп тороп уны эҙләй. Карина, Самат, Самат, көтөп тор. Мин ябай арифметиканы аңланым. Бергә берҙе ҡушһаң, ике түгел, ә өс, дүрт, хатта биш, 10, 12 лә булыуы ихтимал. Беҙҙә бик ҡатмарлы арифметика. Бергә берҙе, атай менән әсәйҙе ҡушҡас, өскә әйләнде. Йәғни мин тыуҙым. Аҙаҡ атайым урынына һинең атайың килде лә, һин тыуҙың. Тик килгән, киткән атайҙарҙы һанамағанда, беҙ өсәү инек. Әсәй, мин һәм һин. 1 плюс 1 плюс 1 равно өс. Өстән берҙе алғас, ҡалырға тейеш ике, икәү. Әммә минең арифметикам барыбер өсәү ҡала. Ишетәһеңме? Беҙ барыбер өсәү ҡалабыҙ. Икәү түгел, өсәү. Шәмде өрөп һүндерә, альбомды ҡулына алып, күкрәгенә ҡыҫа. Икенсе күренеш. Кинәт күңелле көй яңғырай, сәхнәгә Римма, Артур йүгерешеп сығалар. Римма, ура, кем молодец? Мин молодец. Артур, ха, һин генә түгел, беҙ молодецтар. Римма, ә мин бит беренсе эшләп бөттөм, Артур. Артур, бер секундҡа ғына. Римма, булһа ни, давай сюда пять косых. Артур, Римма, не офигела? Римма, уговор дороже денег, әйҙә, әйҙә, бир. Артур, отстань. Булат яндарына сыға. Римма, Булат, ҡара әле бынау бәндәгә, аҡсаны бирмәй. Артур, но-но, не звезди. Булат, ниндәй аҡсаны? Римма, һуң, беҙ бәхәсләшкәйнек тә. Артур, не гунди, бәхәсләшмәнек, былай ғына һөйләштек. Булат, мин ишетмәнем. Римма, эй, һин шулай инде ул, бер нимә лә ишетмәйһең дә, күрмәйһең дә. Капец. Яндарына Карина ла инә, килә. Римма, Карина, баяғы Артур менән бәхәсләшкәндә һин точно ишеттең. Артур контроль эште беренсе булып эшләп бөтәм тигәндә, мин уға, мин алдараҡ эшләп бөтәсәкмен тинем. Һәм беҙ 5000-гә бәхәсләштек. Я же выиграла пари, ә ул түләргә теләмәй, жмот. Артур, не-не-не-не, Давид Блейн, бер аҙымға ғына һин алдараҡ өлгөрҙөң. Сөнки һин алғы партала ултыраһың, шуға ла һинең еңелеүең иҫәпләнмәй. Пари икән. Карина, көтөп тороғоҙ әле үҙегеҙҙең пари менән. Уҡытыусының ни әйткәнен ишеттегеҙме? Римма, мине молодец тип маҡтағандымы? Артур, не смеши мои тапочки, ул вообще-то молодистар тине. Булат, дискретная математика тураһындамы? Карина, юҡ, Булат, унан һуң. Зарима, Рима, зарыҡтырма, Карина, әйтә һал. Артур, негодуй, что ли? Карина, Олимпиадаға 6 кеше түгел, 4 кенә кеше барасаҡ. Рима, в смысле? Капец. Артур, поч, беҙ алтау әҙерләнәбеҙ түгелме? Булат, да. Артур, ә кемдәр бара инде? Рима, һин ҡыҙыҡ ҡынаһың инде. Әлбиттә, беҙ барабыҙ. Артур, кем ул? Беҙ. Рима, мин, Карина, һин һәм Булат. Сөнки беҙ иң көслөләре. Еңһәк, атай миңә Мерс бүләк итәсәк. Карина, Раилә Раилевна айырым һайлау үткәрәм тине. Артур Риммаға, тәүҙә провал. Римма, атайым алып бирәсәк. Карина, Римма хаҡлы. Команда составы менән килешәм. Беребеҙҙең дә өсөн бишәр йөҙ мең һум аҡса тишмәҫ. Римма, мине бабло ҡыҙыҡһындырмай, атайҙың бүләге ҡыҙығыраҡ. Карина, еңһәк конкурсһыҙ вузға инәсәкбеҙ, дурочка ты моя. Римма, не потерплю. Карина, үсекмә, мин яратып ҡына. Артур, мине сам квест привлекает, охота, level up. Тик картавай менән яңы ҡыҙыҡай ҙа бар бит әле. Римма, легка на помине. Оксана сығышлай ҡулындағы китап дәфтәрҙәрен төшөрөп ебәрә лә шәп кенә йыйып ала. Артур, Булат, go, беҙ ҡайттыҡ, пока. Карина менән Римманы ҡосаҡлап һаулаша. Булат Каринаға ғына ҡарай. Һау булығыҙ, ҡыҙҙар, китешләй. Артур, әле дүртенсе ун биш минут ти. Сәғәт телдәре араһында нисә градус тип уйлайһың? Артур, ете ярым градус. Римма, эй, 5 косых. Артур уға көлөп ҡул болғай. Стопе, пари булманы. Булат йәһәт кенә блокнотҡа яҙғыслап. Һа, точно, сәғәттең телдәренең араһындағы мөйөшө ете ярым градус була. Артур, ағайыңдан башы алтын, ағайыңдың. Артур менән Булат китеп баралар. Римма, жматяра, вообще капец. Оксана уларҙың янынан шымтанып үтеп китергә йыйына. Ләкин Карина менән Оксана Карина менән Римма уға үтергә ирек бирмәй юлын ҡыялар. Карина, шунан картабайым, эшләп булдымы? Оксана, е. Римма, короче, чё-то һин был юлы оҙағыраҡ мыштырланың. Карина, ҡара әле, Рима, мин бына беләһеңме нимә тип уйлайым? Рима, нимә тип? Карина, олимпиадаға 4 кенә кеше барырға тейеш бит. Картавая моғайын бармаҫтыр ул. Римма, ә ниңә улай тип уйлайһың, Кариночка? Карина, сөнки олимпиада Рәсәй кимәлендә. Унда бит математикаға һәләттән тыш ныҡлы холоҡ та талап ителә. Римма, о, эйе, Карина, һүҙ ҙә юҡ. Карина, ә Картавая ят мөхиттә, яңы шарттарҙа тиҙ генә юғалып бара. Римма, эйе, беҙ бит уның республика кимәлендә олимпиадала беҙҙе нисек подводить иткәнен бик яҡшы иҫләйбеҙ. Оксана, ҡыҙҙар, етек һеҙгә. Карина, нимә етек? Беҙ һинең арҡала икенсе урынға тороп ҡалдыҡ. Был юлы ла һиңә ышаныс юҡ. Өҫтәмә һынауға килмәйһең, и все. Рима, ишеттеңме? Картавая командала һиңә урын юҡ. Резеданың килгәнен күрмәй ҡалдылар. Резеда, ә һеҙгә тимәк бар инде. Рима, ҡыҫылма, әйткәндәй, һин дә командала юҡ, артыҡһың. Резеда, ой, ә һеҙ кем ул бындай ҡарарҙар ҡабул итергә? Карина, ҡарар ҡабул итеүселәр, темная лошадка. Рима, Кариночка, әйткәндә, мин темная лошадка тураһында белештем. Ул ябай санитарканың вундеркинд ҡыҙы имеш. Ой, мамочки, санитарканың ҡыҙы менән бер класста уҡыйбыҙ. Беҙҙең элиталы лицейға хәҙер теләһә кемдәр инә. Капец. Резеда, тағы бер һүҙ әйтһәң, тештәреңде асфальттан йыйып аласаҡһың. Карина, миңә барыбер уның кемлеге, Рима. Олимпиадаға барыуҙан баш тартһа булды. Рима Резедаға, һин тварь, миңә янап маташаһыңмы, а? Атайымдың бер шылтыратауы була етәсәк, һеҙҙең башты ашарға, аңлашылдымы? Капец вообще. Резеда, мин атайыма һалышып тормайым, үҙем хәл итәм проблемаларҙы. Һәм атаң ҡайҙа? Этем белһен, ә мин бында. Рима, атайың булһа һалышыр ҙа инең, ә һинеке юҡ. Карина, ҡара әле, Рима, киттек, беҙ уларҙы иҫкәрттек, ҡалғаны уларҙың эше. Резеда, белеп ҡуйығыҙ, һайлауҙа ҡатнашам мин һәм олимпиадаға барасаҡмын. Рима, ҡарап ҡарарбыҙ Каринаға. О, атайым миңә машина ебәргән. Әйҙә, Карина, өйөңә тиклем оҙатып ҡуям. Рима, Оксананың ҡулындағы китап дәфтәрҙәрҙе һуғып төшөрөп, көлөшә-көлөшә китеп сығалар. Резеда, сусликтар. Оксанаға әйберҙәрен йыйыша. Ә һин нишләп ауыҙыңды асып тораһың, а? Өҫтөнә һикермәй. Оксана, бөтә быҙғаны. Атай әсәйемдән асыуланасаҡ, язаға татығалалар инде. Резеда, ниндәй язаға? Күрһәтмә һуң? Оксана, һин уларҙы белмәйһең. Хатта дуҫтығы алһам да телефонды, ноутты, әҙәби китаптарҙы тартып алып бер аҙнаға бүлмәгә бикләп ҡуяға. Мәктәпкә, бәрҙәфҡә һәм кухняға ғына сыға алам. Резеда, фашисттар, что ли? Оксана, юҡ, улар минең өсөн тырыша. Резеда, сәпсим көкөмө. Оксана, олимпиадала еңеп аҡсаны алам да китәм мин. Һәм бер ҡасан да кире ҡайтмайым, йүгереп сығып китә. Резеда, ну-ну, телефоны шылтырай. Әйе, контрольныйҙы яҡшы яҙҙым буғай. Ҡайтырға сығам. О, автобус сығып йүгерә. Өсөнсө күренеш. Бай фатир эсе, Каринаның бүлмәһе. Әйберҙәр туҙып ята. Карина телефондан шылтырата. Самат ҡустыһы ишек ярығынан уға һыу пистолетынан атырға йыйына. Карина, атай, сәләм, хәлдәр мәлдәр? Ваҡытһыҙ. Улайһа, аҙаҡ шылтыратырмын. Юҡ, былай ғына, юҡ, аҡсала кәрәкмәй, үҙең шылтыратам тинең дә. Бер ай үтте инде, олимпиадаға әҙерләнәбеҙ, шул математиканан инде. Атай, беҙ еңһәк, һиңә, то есть, һеҙгә ҡунаҡҡа барырға мөмкинме? Бер-ике көнгә хотя бы. Ну, ярай, пока. Шылтыратырһың. Телефонды һүндерә, ауыр һулай. Һәр ваҡыттағыса ҡарарбыҙ. Ҡулына китап алып, интерактив таҡтала йәки флипчартта математика мәсьәләһен сисә. Ишек артынан Самат сығып, уға һыу пистолетынан ата. Самат, атайың һиңә әппәт саҡырманы, ха-ха-ха, мә-мә-мә, ә минеке ай һайын мине үҙҙәренә алып ҡайта. Карина, тағы тыңлап торҙоңмо? Ҡулындағы ручканы бәрә. Самат, мин һиңә аттым, һин үлдең. Карина, изыди. Самат, үлдең, үлдең, ят. Карина, уф, сыҡ бынан, тай үҙеңдең бүлмәңә. Самат, әйҙә уйнайыҡ. Карина, надоел һинән. Самат, уйнайыҡ, уйнайыҡ, әйҙә. Карина китапты алып уға бәрә. Юғал. Самат, ай, әсәйгә әйтәм мин һине. Карина, һошаҡ, тоҡсаһы. Самат, булһа ни, ә һин һиңә эләгәсәк, үсекләй, ха-ха-ха, йүгереп барып таҡталағы яҙыуҙың бер өлөшөн юя ла ҡаса. Карина, нишләйһең һин, сусҡа балаһы, хәҙер үлтерәм мин һине. Самат, ха-ха-ха, тотоп ҡара. Карина, изыди. Самат, мине сусҡа балаһы тигәнеңде лә атайыма һәм әсәйемә әйтәм. Изыди тигәнде лә, үлтерәм тигәнеңде лә. Карина, уф, китәһеңме һин бынан, юҡмы? Самат, юҡ, китмәйем. Карина, миңә олимпиадаға әҙерләнергә кәрәк. Самат, ә минең уйнағым килә. Башын тота, башым ауырта. Карина, бар, өйгә эшеңде эшлә. Самат, эшләнем мин. Йәнә пистолетын Каринаға һыу һиптерә. Карина, сусҡа балаһы. Ишек асылған тауыш. Карина, ана әсәйең килде, бар ошаҡла, ошаҡ тоҡсаһы. Самат, әсәй! Самат икенсе бүлмәгә йүгереп сыға. Карина уның артынса ишекте ябып бикләй. Ишекте туҡылдаталар. Карина, нимә кәрәк? Сөмбөл, Карина, ас. Карина, мин бушамайым, ҡаңғыртмағыҙ мине. Сөмбөл, ас тием. Карина, уф, барып ишекте аса. Сөмбөл, нимә бикләнеп ултыраһың? Нишләп тағы ла Саматты ҡыйырытаһың? Ҡыйырһыттың. Карина үҙ алдына, һинән һорамағанға. Сөмбөл, нимә тинең? Карина, бер ни ҙә. Сөмбөл бүлмәне йыйыштыра. Әҙерәк бүлмәңде йыйыштырһаңсы, еткән ҡыҙ бит инде. Ниңә мин һинең бүлмәңде йыйыштырып йөрөргә тейеш? Тыныс ҡына йәшәй белмәйһең. Ике бөртөк кенәһегеҙ. Хан һарайындай ҙур фатирҙа ла һыйыша алмайһығыҙ. Карина, йыйыштырма һуң? Һиңә йыйыштыр тигән кеше бармы ни? Сөмбөл, ниңә телләшәһең ул? Нимә, ҙурайып киттеңме әллә? Үҙаллыға әйләндеңме? Карина, башланды. Сөмбөл, бер ҙә ярҙам итергә атылығып тормайһың. Карина, о, Сөмбөл, исмаһам сәй ҙә ҡуймайһың ҡайтыуыма. Карина, мин бушамайым, күрәһеңме? Сөмбөл, ҡулың ҡалмаҫ ине, өҫтәл әҙерләп торһаң. Карина, надоели. Сөмбөл, надоел итһәк тә, мин тапҡан аҡсаға йәшәйһең. Мин һине кейендерәм, ашатам. Карина, ҡасан ғына сығып китәм инде ошо дурдомдан. Сөмбөл, сығып китерһең. Карина, башҡа ашамам. Сөмбөл, үтә шашып киткәнһең, ә? Карина, нимә кәрәк һиңә минән? Сөмбөл, саҡ ҡына булһа ла мине ихтирам итеүең кәрәк, ҡустыңды ҡараш. Карина, рәхим итегеҙ. Бына һеҙгә саҡ ҡына ихтирам, ҡыланып эйелеп бөгөлә. Шул еттеме? Сөмбөл, ҡыланма, һиңә килешмәй. Әйҙә киттек. Ашап алайыҡ, 2 пакет аҙыҡ-түлек алып ҡайттым. Карина, юҡ, йә тамағыңды мин туйҙырам тип 40 һүҙгә етерһең аҙаҡ. Сөмбөл, Карина, мин арып ҡайттым. Магазинда крупная недосдача. Ғәйеплеләрҙе табып, матди зыянды ҡаплатыр кәрәк. Һатыусылар илай, мине ҡарғай. Һинең менән һүҙ көрәштерергә хәлем дә, теләгем дә юҡ. Ашап алайыҡ та, мин кире эшкә барам. Сөмбөлдөң телефоны шылтырай. Сөмбөл, әйе, кошмар, хәҙер киләм. Каринаға. Һатыусыларҙың береһе магазинда аҫылынырға маташҡан. Үҙегеҙ генә ашап алығыҙ инде, йәме? Сығып китә. Карина, ярай. Үҙе һаман мәсьәлә сисә. Самат килеп ишек яңағына һөйлә. Самат, мин асыҡтым. Карина, көтөп тор. Самат, минең башым ауырта. Карина, йонсотма. Самат, Карина. Карина, изыди. Самат яйлап ҡына иҙәнгә шыуып төшә. Карина, ҡыланма, тор. Самат ҡымшанмай ята. Карина, ну ярай, ятҡың килгәс, ята бир. Самат ятҡас, фекерен туплай алмай ҡаңғыра, эше бармай. Үҙеңдең аяғыңа сыҡ та ят, үҙеңдең яғыңа сыҡ та ят. Бында күҙ көйөгө булып ятма. Уф, бара ла Саматты елтерәтеп торғоҙорға итә. Карина, һин нимә? Тор. Нимә эшләйһең ул, әй? Сусҡа балаһы, тор тием. Шунда ғына уның иҫһеҙ ятҡанын аңлай. Карина, Самат, Самат тием, Самат. Битенә һыу ҡыслай. Уян. Уны күтәреп диванға һала. Карина, нимә булды һиңә? Уян тием. Самат хәлһеҙ генә, һелкетмә мине. Карина, кеше ҡурҡыттың, сусҡа балаһы, уны тороп этеп ебәрә. Самат, эй, ауырта. Карина, ҡыланма. Самат, әсәйҙе саҡыр. Карина, үҙең саҡыр, мин бушамайым. Тороп таҡтағы янына бара. Самат, ярай. Самат тороп бер-ике аҙым эшләй ҙә ҡабат иҫһеҙ йығыла. Карина, ҡыланыр инде, тор. Саматҡа барып төртә. Карина, Самат, нишләйһең ул? Башың янып бара бит инде әллә? Башың янып бара инде әллә? Һин янып бараһың да ул. Ҡустыһын күтәреп диванға һала, телефондан шылтырата. Әсәй, йәһәт кенә ҡайт. Нисек инде ҡайта алмайһың? Саматҡа плохо, һин ишетәһеңме? Телефонын бәреп ебәрә. Карина, һиңә мәңге не до нас. Үҙең дә, эшең дә генә мөһим. Самат, Самат, күҙҙәреңде ас. Таҫтамалды һыулап килтереп ҡустыһының маңлайына һала. Самат күҙҙәрен аса. Карина, әсәйемде саҡыр. Карина, саҡырҙым, хәҙер килә. Бәлки килер. Самат, атайымды ла саҡыр, башым ауырта. Карина, һинең генә ауырыуың етмәгәйне. Самат, мин хәҙер ҡоҫам. Карина, уф, минең балаҫты бысратма, әйҙә ванныға, әйҙә, әйҙә, мин һиңә ярҙам итәм. Тик бында ҡоҫма, тамағыңды тыймай, нимә ашаның? Саматны ҡултыҡлап ваннаға алып китә. Саматтың ҡоҫҡаны ишетелә. Карина йүгереп килеп телефонына, телефондан шылтырата. Карина: "Алло, тиҙ ярҙам, тиҙерәк килегеҙ, ҡустым ағыуланған шикелле". Тиҙ ярҙам машинаһы сиренаһы ишетелә. Дүртенсе күренеш. Уҡыу кабинеты. Артур менән Булат тәҙрә төбөндә ултыра. Иң артҡы партала Оксана дәреслеккә төбәлеп ҡатҡан. Күрше артҡы партала Резеда онотолоп китап уҡый. Римма ҡаҙышып смартфондан яҙыша. Артур: "Тиҙҙән, тиҙҙән Metro Exodus сығам". Булат: "Минең ноут потянет?" Артур: "Не, на минималках будет лагать". Булат: "Улайһа минең компьютерҙа, һинең компьютерҙа уйнармын". Артур: "Фиг". Тәҙрәнән үрелеп ҡарай. "Ничего такая". Булат: "Кем?" Артур: "Да вон тёлка". Булат: "Не в моем вкусе". Артур: "Аяҡтары огонь". Булат: "Ножки да". Ике күҙе ишектә. Артур: "Сасная. Запарила был препод, а?" Булат: "Эйе, ага, бомбит". Артур ҡыҙҙарға өндәшә. "Кем белә, Бабецл ҡайҙа? Римма?" Римма: "Хз". Квант журналдан тотҡан Карина инә. Булат тороп сәсен һыйпаштыра. Карина журналдарҙы тарата. Ул иңдәрендә ауыр йөк ятҡандай ауыр баҫа. Булат парта артына ултырғыста уға ҡарап-ҡарап ала. Ултырғас та, Булат парта артына ултырғас та уға ҡарап-ҡарап ала. Карина: "Уҡытыусы заданиелар бирҙе". Римма: "Үҙе ҡайҙа?" Карина: "Педсовет". Артур: "Бро, киттек, кофе эсеп киләйек. Чтобы буфануться, йоҡлап китмәҫкә". Булат: "Мөмкин". Карина: "Тегеләй-былай йөрөмәгеҙ әле, шәп кенә заданиеларҙы эшләйек тә". Артур: "Кариш, минең был айҙа бөтә контрольный, өҫтәмә заданиеларҙан да юғары балл, тимәк, ачивка бар, бар тигән һүҙ, ачивка бар тигән һүҙ. 10-15 минуттан кофе эсеп килгәндән бер ни ҙә булмаясаҡ". Римма: "Һүҙ көрәштереп ултырғансы күптән барып килер инең инде". Булат: "Парето закон. 20% усилий дает 80% результата, а остальные 80% усилий лишь 20% результата". Артур: "К чему это?" Булат: "Былай, иҫкә төштө. Юғары һөҙөмтәләргә ирешер өсөн мотлаҡ күп көс һалыу кәрәкмәй". Артур: "Точняк". Журналды алып ултыра. Гринд бер төрлө. Карина: "Мин һеҙҙе көсләп эшләтмәйем, теләмәйһегеҙ икән, ана бара юлығыҙ". Резеда: "Задолбали, шым ғына эшләй алмайһығыҙмы ни?" Артур: "Чё ты агришься, новенькая?" Резеда: "Мин асыҡ әйттем, сөнки задолбали". Артур: "Да ты чё, новенькая, не нудьгуй". Римма: "Не гундите, все, хорош, фекерҙе тарҡатаһығыҙ". Бер әҙереш, бер әҙ шым ғына эшләп ултыралар. Римма: "Карина, беренсе задачанан эшләй башланыңмы? Беренсе задачанан эшләй башланыңмы?" Уйҙарына батҡан Карина уға уны ишетмәй. Булат: "Римма, халыҡ-ара, бөтә Рәсәй олимпиадаларында беренсе һәм дүртенсе задачалар иң еңелле. Икенсе һәм бишенсе уртаса, өсөнсө һәм алтынсы иң ауырҙары. Минеңсә, бөгөн уртансанан башлау дөрөҫөрәк булыр". Римма Булатҡа: "Һин Карина булдыңмы әллә?" Каринаға: "Карина, Карина!" Карина: "Нимә?" Римма: "Һиңә нимә булған? Ишетмәйһең бит". Карина ҡәтғи ғына: "Бер ни ҙә, эшлә, достала". Римма: "Ха, һин нәмә?" Уҫал көлөмһөрәй. "Әсәйең менән икегеҙҙең недотрах, что ли?" Булат ныҡ ҡаушай, күҙлеген ҡат-ҡат рәтләй. Карина Риммаға бөтә кәүҙәһе менән боролоп: "А вот это тебя точно не касается". Римма: "Ой-ой, мамочки, ҡурҡыныс". Артур шым ғына һыҙғыра: "Какие страсти на ровном месте". Карина: "Эш менән булығыҙ". Телефоны шылтырай. "Алло, хәҙер үкме? Беҙ олимпиадаға бер үҙе ҡалып торһон, өлкән бит". "Ҡысҡырма, әсәй, ярай". Кинәт әйберҙәрен йыйып, хушлашмай ғына сығып китә. Римма: "Карина, һин ҡайҙа? Капец, вообще оборзела". Артур: "Слиняла по-английски". Резеда: "Күрмәйһегеҙме, учила ЧП, ә һеҙ ауыҙ йыраһығыҙ". Артур: "Excuse me". Римма: "Олимпиадаға 2 аҙна ваҡыт. Ха, эштәр былайға китһә, Карина бәлки бара ала алмаҫ". Резеда: "Алдан ҡысҡырма, ул арабыҙҙа иң көслөһө, по факту". Артур: "Бер кем дә бәхәсләшмәй". Римма: "Ну-ну, ҡарарбыҙ". Телефондан шылтырата. "Атай, миңә машина ебәрәһеңме?" "Эй, хәҙер, спасибочки, целую. Задачкаларҙы мин өйҙә лә эшләй алайым. Бында ултырыуҙың файҙа юҡ, ливаю". Сығып китә. Артур: "Точняк". Булатҡа: "Go, bro". Булат: "Эх", әйберҙәрен йыйып: "Миңә плюйнигыңды биреп тораһыңмы әллә, ә? Грейс Хопперҙың фотоларын сығарып алырға ине". Артур Резедаға күҙ ташлай. "Струйникты бүләк итәм, мин барыбер файҙаланмайым. Новенькая, киттек чилить". Резеда: "Минең исемем бар. Һәм мин һинең кеүек бездельник түгел. Артур риза, риза ҡиәфәттә ҡулдарын күтәрә. Лан, не вопрос, Резеда. Резеда, нормально һөйләш, Оксана. Оксана, әйҙә ҡайттыҡ. Оксана ҡулындағы сәғәткә күҙ һала. Миңә әлегә, мин әлегә ҡайта алмайым, ҡайта алмайым. Ҡалып эшләйем. Резеда уға эйелеп шыбырлай. Фашистар йонсотамы? Резеданы, Резеда, Оксана артҡа тертләп артҡа янтая. Фашистар түгел, улар минең өсөн тырыша. Резеда, эйе, шулай икән ти. Пока. Сөйләп сығып китәләр. Оксана яңғыҙы ҡала. Оксана сәғәткә күҙ һала. Дәрес 15 минуттан ғына тамамлана. Иртәгә ҡайтһам, ҡасып ҡайтҡанһың тип әрләнәм. Все ради меня, все ради моего благополучия. Ҡарта партаға ҡапланып илай. Бишенсе күренеш. Кариналарҙың өйө. Саматтың кейемен тотҡан Сөмбөл стенаға текәлгән. Карина тәҙрә янында тырнағын сәйнәй. Сөмбөл Каринаға борола. Һин ундай түгел инең. Карина, ниндәй ундай? Сөмбөл, ҡаты бәғерле. Карина өндәшмәй. Сөмбөл, һәйбәт инең һин, йомшаҡ, ярҙамсыл, ҡасан үҙгәргәнде лә күрмәй ҡалғанмын. Карина, ключевое слово, күрмәй. Сөмбөл, ни тиһең? Карина, проехали. Сөмбөл, һин бит минең менән хатта йүнләп һөйләшмәйһең дә. Ни әйтһәм дә, орҙо-бәрҙе яуаплайһың. Карина, әйтә торған һүҙҙәремде әйттем мин һиңә. Бармайым, ятмайым, ҡарамайым. Сөмбөл, бер нисә көн генә Карина, ҡустыңа тикшереүҙәр үткәргәнсе генә ятып тор уның менән. Карина, юҡ. Сөмбөл, үҙем ятыр инем дә. Карина, тик магазинды кем магазинды кемгә ҡалдырайым? Һатыусылар недосдача менән ҡаңғыра. Карина, юҡ тип башын һелкә. Сөмбөл, һуң ул бит һинең ҡустың, Карина, берҙән бер ҡустың. Карина, вот, ул тыуғандан алып өйләнгән, әйләнгән тулған тулған һайын миңә мейегә сүкеп һендергән һүҙҙәрең. Ул бит һинең ҡустың, Карина, берҙән бер ҡустың. Самат ҡына бар һинең өсөн, ә мин юҡ. Самат ҡына бар һинең өсөн, ә мин юҡ. Самат илай, Самат ауырый, Саматты ҡара, Саматты йыуат, Саматты илатма, Саматты кейендер, Саматты сисендер, Саматты ашат, Самат шуны теләй, Самат быны теләй. Ә Карина нимә теләй? Уның ҡайһы тирәһе ауырта, ул асмы, туҡмы, бер кемде лә ҡыҙыҡһындырмай. Сөмбөл, юҡты һөйләмә. Карина, мин атайым менән бергә ҡалырға теләнем, ә һин мине уға бирмәнең. Сөмбөл, атайың бит үҙе. Карина, нимә үҙе? Үҙе үҙе алғыһы килмәне тиһеңме ни? Алыр ине ул мине, һин бирмә бирһәң. Мин нормальный ғаиләлә атайым менән бергә йәшәр инем. Ә сираттағы һөйәркә һөйәркәһенең тапҡан улы өсөн генә өлтөрәгән, ай һайын абышҡаларын алыштырған, аҙна һайын ресторан клубта типтергән әсәй менән түгел. Сөмбөл ҡыҙының яңағына килеп битенә янына килеп битенә һуға. Шым. Карина битен усы менән баҫып башын текә сөйә. Һүҙҙәрен яй ғына әйтә. Мин быны һиңә ғүмерҙә лә ғәфү итмәйәсәкмен. Бүлмәһенә инеп ишекте шартлатып бикләй. Сөмбөл ишек эргәһендә килеп ишеккә маңлайын менән төртөлә. Сөмбөл, Карина, мәрхәмәтле бул тимәйем, ғәҙел бул миңә. Ниндәй уттарҙа янғанымды белмәйһең бит һин. Атайың үҙе беҙҙе ташланы, икенсене яратам тине. Мин айырылышырға теләмәгәйнем. Атайың менән һинең арала мин түгел, ҡыҙым, уның ҡатыны тора. Бисәһеҙҙең һүҙенән үтә алмай атайың. Бында һинең ғәйебең юҡ. Саматтың атаһы менән дә бергә ғаилә ҡора алманың. Уның ата-әсәһе миңә балалы ҡатынға ҡаршы булды. Уларҙы тыңлап йәш ҡыҙға өйләнде. Көсһөҙ ирҙәрҙе һайлайым. Яңғыҙҙы йәшәүҙе ҡыйын, Карина. Ни ҡәҙәре көслө булһаң да, барыбер һөйгө, һөйөлгө, һөйөлгө, ышаныслы урынға таянағы, таянғы килә. Самат ҡустың сирлешкә генә тыуҙы бит. Уға айырым тәрбиә талап ителде. Таяныр кешем һин генә инең. Бәләкәй сағыңдан иңдәреңә ауыр бурыс йөкмәгәнемде аңламағанмын. Пижамала Самат күренә. Уның күҙ төптәре ҡарайған. Малай ишек яңағына һөйәлә. Самат, әсәй. Сөмбөл тертләп әйләнә, улын ҡаршы бороп, уны ҡосаҡлай. Уяндыңмы ни, улым? Самат, эйе, һыуһаным. Сөмбөл, хәҙер, хәҙер компот эсерәм, әле генә ҡайнатҡайным. Саматты диванға ултыртып, йүгереп-йүгереп йөрөп компот килтерә. Самат йылы ғына эсә бирә, кинәт уҡшый. Сөмбөл, хәҙер, хәҙер тас килтерә. Ни генә булды һиңә, Саматҡай? Ни генә булды? Самат, хәҙер бөтә ул, әсәй. Сөмбөл уның янына ултырып, башын ҡосаҡлай, сәсенән үбә. Башың эҫе, ҡайғыларға һала күрмә инде, илай. Самат үҙе боролоп битен һөртә. Илама, әсәй, башым нормальный, ауырта ғына әҙерәк. Сөмбөл, иламайым, Самат, бер ҙә иламайымсы. Самат, һин дә компот эс. Сөмбөл, эйе, бер ҙә, әле бер ҙә эскем килмәй. Самат, Карина ҡайҙа? Сөмбөл, бүлмәһендә. Һин һүрәт төшөр, мин әйберҙәреңде йыям, йәме? Һиңә иртәгә дауаханаға тикшерелергә ятырға кәрәк. Үҙе альбом һәм фломастерҙар тоттора ла, юл сумкаһын сығарып, Саматтың кейемдәрен тултыра башлай. Самат: ярай. Атайым шылтыраттымы? Сөмбөл: эйе. Тиҙҙән тағы шылтыратыр, һөйләшерһегеҙ. Самат: ул минең менән больницаға барамы? Сөмбөл: юҡ, атайың бушамай шул. Самат: һин бараһыңмы? Сөмбөл: мин барыр инем, тик үҙең беләһең, магазинды ҡалдырырға кеше юҡ. Самат: Карина менән бараммы? Сөмбөл: Каринаның олимпиада, күрҙең бит, йыл буйында ныҡ әҙерләнде. Самат: бер үҙем бараммы? Сөмбөл: юҡты һөйләмә, нишләп бер үҙең булһын? Самат: ә кем менән? Сөмбөл: Гөлсөм әбейеңде һорап торорбоҙ. Самат: күрше әбейҙеме? Сөмбөл: эйе, һине ҡарағаны бар бит. Самат: мин уның менән ятҡым килмәй. Сөмбөл: мыжыма, Самат. Самат: ул сем төшә. Сөмбөл: юҡты һөйләмә. Самат: мин барҙы һөйләйем. Сөмбөл уға яуапламай, һаман кейем менән булыша. 3 пар һалам, моғайын етер. Самат: һин улай, мин улайһа бер үҙем ятам, йәки вообще ятмайым. Сөмбөл: Самат, еңешләнмә. Самат: мин һауыҡтым, бармайым больницаға. Сөмбөл: бер генә аҙнаға. Самат: анализдар бирәһең дә ҡайтаһың. Самат: алдылар бит, улар ныҡ ауырттыралар. Сөмбөл: тағы ла өҫтәмә анализдар бирергә кәрәк. Самат: өйҙән килеп алһындар ҙа ҡуйһындар. Сөмбөл: улай булмай шул. Самат: ә һин аҡса түлә. Сөмбөл: анализдар бирәһең дә ҡайтаһың, и все, точка. Сумканы күтәреп ҡарай. Самат: ә ҡайтмаһам? Сөмбөл сумка ҡулынан төшөп китә. Ауыҙыңдан ел алһын. Телефоны шылтырай, номерҙы ҡарай ҙа, педиатрҙарҙың Зәйтүнә апайыңдан шылтыратыуын һорағайны, бына әле шылтырата, рәхмәт төшкөрө, телефонды ҡолағына терәй. Алло, эйе, эйе, Зәйтүнә, шылтыратыуыңды көткәйнем. Ә ниңә прямо хәҙер барырға кәрәк? Иртәгә тигәйнеләр бит. Ҡанда бласт күҙәнәктәре туҡһан проценттан ашыуыраҡ. Ә ул нимәне аңлата? Нимә? Нимә тинең? Острый миелоидный лейкоз? Юҡтыр, булмаҫ, алдайһың. Ҡулынан был юлы телефоны төшөп китә. Самат һүрәт эшләп ултырған еренән һиҫкәнеп башын күтәрә. Әсәй, телефоның ватылдымы? Ярылдымы? Сөмбөл күҙҙәрен тултырып, бер уға, бер иҙәнгә, телефонға ҡарай. Юҡ, балам, телефон түгел, йөрәгем шикелле. Йөрәген тотоп сүгәләй. Самат хәлһеҙ генә тороп, әсәһенә ярҙам итергә маташа, шунан ишеккә барып һуға. Карина, Карина, ярҙам ит, ярҙам ит, Карина. Алтынсы күренеш. Кариналарҙың фатиры. Карина асыҡ ишек янында тора. Рима йүгереп килеп инә лә ишекте ябып бармағын ирененә терәй. Тсс, Рима, тсс. Үҙе көлә, глазогынан ҡарай. Кил әле, ҡара әле. Карина кәйефһеҙ. Нимәне? Рима, нимәне түгел, ә кемде? Карина глазоктан ҡарай. Кем ул? Рима, угадай. Карина, кәйефем юҡ. Рима, был минең яңы телохранитель. Атайым бөгөн ялланы. Карина, тән һаҡсының менән маҡтанырға килдеңме? Рима, Раиля Раилевна яңы заданиелар бирҙе. Һинең телефон һүнгән. Сумкаһынан ҡағыҙ сығарып тоттора ла глазогын ҡарап тора. Мине юғалтып шыбыр тирегә батты бахыр. Карина, ниңә уны йонсотаһың? Әйт бында икәнеңде. Рима, ха, хәҙер. Ҡаңғырып алһын әҙерәк. Уларҙы шулайтып аҡылға ултыртып алмаһаң, атайым уның муйынын борасаҡ. Карина, Рима, һеҙҙең өсөн кешеләр уйынсыҡмы? Рима, беҙ ғали йәнәптәре өсөнмө? Карина, ғаиләгеҙҙе күҙ урынында тотҡан бик яҡшы беләһең. Рима, һәр кем үҙ урынын белергә тейеш, ти атайым. Карина, ә һин? Рима, ә мин атайымдың балаһы. Һыуытҡыстан һут алып эсә. Фу, смякотью икән. Карина, бәләгә тараным мин. Резеда, ай, Рима. Рима глазоктан ҡарап хахылдай, күренмәй. Артҡы ҡаттарҙы ҡарап йөрөргә йөрөй икән. Ҡото ботҡа китте инде. Йәнә һыуытҡысҡа барып икенсе һыуыттарҙы ҡарай. Әфлисундан һут бағып һығып бирәһеңме әллә, ә? Нишләп ашнаҡсы ярҙамсы алмайһығыҙ? Карина Римманың ҡулынан әфлисунды алып кире һыуытҡысҡа тыға ла һыуытҡысты яба. Римма, минең ҡустым ауырып китте. Римма, тәүгегәме ни? Нисек ауырған, шулай йүнәлер ҙә. Карина, бик етди сир. Римма, да ладно, чё ты кипишуешь? Карина, кискин милоидный мыс, лейкоз. Римма, лейкоз был ни? Ракмы ли? Капец. Карина, миелоид табындағы рак күҙәнәктәренән агрессив таралыуы. Прогноз выживаемости не превышает 40%. Римма, сама тик шулай етди сирләйме? Капец. Һыуытҡысҡа барып алма ала. Юылғандыр бит? Карина, эйе. Римма, һин тимәк олимпиадаға бармайһың? Карина, ниндәй олимпиада? Римма, һин аңламайһыңмы ни? Совсем тупая, что ли? Рима, эй, не потерплю. Карина, сори, нервы, әсәйемә приступ булды. Шулай ҙа бер нимә ҡарамаҫтан Саматты үҙе алып китте диспансерға. Рима, капец. Карина, мин гел дә уларҙан ҡотолорға теләй торғайным. Ҡасырға, ҡасырға берәй яҡҡа, олағырға. Әле өйҙә тыпа яңғыҙым ҡалып, икеһенең дә бер юлы юғалтып ҡуйһам тигән уйҙан ҡыбырым осто. Рима, атайыңа шылтыраттыңмы? Карина, юҡ, толку. Рим, әллә беҙ ни булһаҡ та иң беренсе атай менән кәңәшләшәбеҙ. Атай, атай инде ул. Карина, атайҙарҙың да төрлөһө бар. Рима глазоктан ҡарап көлә. Йөрөй, бахыр, тегеләй былай сабып. Карина, Римма, һин мине ишетәһеңме ул? Рима глазоктан күҙен алмай. Эйе. Карина, уф, Римма, бар, торма бында, һинән барыбер ҙа бер файҙа ла юҡ. Римма, ә һин минән ниндәй файҙа күрмәксе икәнһең? Карина, просто хотя бы сострадание, черт возьми. Римма, а, извини, һәр кем за себя. Карина, беҙ әхирәттәр ҙә һуң. Римма, көтөп тор, беҙ компаньондар ғына. Карина, компаньондар? Римма, взаимовыгодное сотрудничество. Карина, аңлашылды. Бар ҡайт, компаньонка хренова. Барып ишекте шар аса. Римма, грубиянка. Карина, от такой слышу. Римма, а мин, между прочим, мелкий өсөн тоже переживаю. Карина, эй-эй, шулайҙыр. Римма, пакеттағы һуттар говно. Карина, пошла вон. Римма, ну и дура. Римма артынан Карина ишекте шартлатып яба, ишеккә һөйәлә. Бер аҙ күҙҙәрен ябып тора. Шунан ныҡлы аҙымдар менән барып телефонын ала ла, уны ҡуйып шылтырата. Карина, һаумыһығыҙ, Раиля Равилевна. Эйе, килтерҙе, тик мин олимпиадаға бара алмайым, шулай. Бер нисек тә, сөнки ҡустым ауырып китте. Эйе, һуңғы һүҙем. Рәхмәт, ғәфү итегеҙ, һау булығыҙ. Яңынан икенсе номерға шылтырата. Карина тыныс ҡына һөйләшә башлай. Атай, хәйерле кис. Әсәйгә приступ булды. Эйе, шулай ҙа ул Самат менән дауаханаға китте. И все. Бөтә әйтер һүҙең шул ғынамы, атай? Мда, һы, тигәндән башҡа бер ни ҙә әйтә алмайһыңмы? Һинең тәүге ҡатының минең әсәйем бер бәләгә тарыған, ә һин мда, һы ғына. Һинең йөрәгең бармы ул, атай? Ҡыҙа, истерикаға бирелә. Хоҡуғым бар ҡыҙырға. Тыҡма минең өнөңдө. Шылтыратма ла, сөнки мин бер ҡасан да тынысланмаясаҡмын. Һин йәнһеҙ. Бынан ары һин минең өсөн юҡ. Сөнки мин дә һинең өсөн күптән юҡ. Мин быны әле генә аңланым. Атай тип өҙлөгәнгә нәфрәтләнәм. Иди к черту, к черту, к черту. Телефонды һүндереп диванға бәрә, телефон шылтырай. К черту всех. Телефонды бер туҡтауһыҙ шылтырай. Карина уны алып ҡарарға мәжбүр. Ҡарай ҙа күҙ йәштәрен һөртөп ҡолағына ҡуя һала. Алло, әсәй? Илама, әсәй. Илама. Мин хәҙер янығыҙға барам, кейенергә йүгерә. Бирешмә, беҙ бергә, әсәй. Йүгереп сығып китә. Етенсе күренеш. Рима, Оксана, Резеда, Булат һәм Артур. Һәр кем кеме үҙ өйөндә ноут комп аша Zoom-да конференцияла. Рима. Һау булығыҙ, Рәйлә Равилевна. Капец, пандемия, күпме әҙерләндек, бөтә насмарку был карантин менән. Артур, Римма, изи. Булат, Римма, карантин түгел, ә үҙ ҡурсаланау. Римма, какая разница, если Олимпиаду отменили? Мерс та булмай инде. Хәҙер атай бәлки былай ғына бүләк итер. Артур, кек, миңә барыбер, буш ваҡыт күберәк буласаҡ. Бро, яңы уйынды протестируем, а? Булат, yes. Резеда, тыңлап ултырам, ултырам да һеҙҙә хайран ҡалам. Артур, чё не так, новенькая? Римма, всяко начнет хейтить. Резеда, һеҙҙең класташығыҙ, дуҫығыҙ бәләгә тарыған, ә һеҙ? Римма, нимә беҙ? Каждый сам за себя. Артур, нишләйһең, жиза? Резеда, ярҙам итергә тигән уй бер кемдән дә алтын башына инеп сыҡманымы? Булат, ә нисек? Резеда, Каринаның ҡустыһына ҡан, тромбоциттар кәрәк. Артур, кем беҙҙән ҡан алһын? Беҙгә 18 йәш тулмаған. Резеда, о, а донорҙар эҙләшергә не судьба. Булат, була инде. Римма, башты ҡаңғыртма, табылған мать Тереза. Резеда, хәҙер уларға бик күп аҡса талап ителәсәк, исмаһам аҡса йыйылышайыҡ. Бына һинең атайың ыҡ тимәйенсә лә 1-2 миллионды сығарып һала ала. Римма, хәҙер тот ҡапсығыңды. Каринаның әсәһе ана магазинды һатһын. Магазинын. Резеда, һуң уны һатҡансы күпме ваҡыт үтәсәк? Ә бында һәр сәғәт, минут ҡәҙерле. Римма, батыусыны ҡотҡарыу батыусының үҙ эше. Конференциянан сығып китә. Резеда әселеп, алтын башлы булыуыңдан ни мәғәнә, йөрәгең таштан булғас. Оксана, исмаһам, һин мине ҡеүәтләһәңсе. Оксана, мин бер нисек тә ярҙам итә алмайым. Оксана әңгәмәнән сыға. Резеда, эх, Оксана, Оксана, Теләгең дә булһа, төрлөсә ярҙам итергә мөмкин ине бит. Мәҫәлән, социаль селтәрҙәрҙә төркөм асып, аҡса йыйырға. Артур, мин ярҙам итәм, Резеда. Резеда аптырап. Ҡасан, нисек? Артур, мотоциклға аҡса йыйғайным. Бөтөн бөгөн шуны иртән Каринаға күсерҙем. Можете не благодарить, не кланяться. Булат, решил хайпануть? Артур, really, бро? Резеда, Артур. Ә һиңә, Булат, хватит рефлексировать. Каринаны оҡшатҡаның барыһына ла мәғлүм. Время поступков, Булат. Ҡыҙҙарын ҡыҙарынып башын тызый. Оксана кире әңгәмәгә инә. Оксана, мин ҡан бик алам. Миңә 18 йәш. Һәм кире сығып китә. Резеда, Оксана, мин һиңә ышанғайным. Артур, ә миңә? Резеда, һиңә больше всех. Карина менән һөйләшербеҙ ҙә, ашыҡ, аныҡ эштәргә күсербеҙ, дуҫтар. Пока. Артур, hasta la vista. Булат өнһөҙ генә ҡулын күтәрә. Өсөһө лә әңгәмәнән сыға. Һигеҙенсе күренеш. Палата. Самат битлектә караватта ята. Иңбаштарына тамыҙғыс ҡуйылған. Карина битлектә палатаны таҙарта. Самат тороп ултыра. Карина, ҡайҙа тороп бараһың? Ят. Самат, мин арыным. Карина, мин дә арыным. Көнө буйы бер туҡтауһыҙ палата таҙартып йыуып ҡара әле. Самат, миңә ҡыйын. Карина, миңә лә еңел түгел. Түҙ. Самат, түҙәм, тик барыбер ҡыйын. Әсәй ҡасан килә? Карина, Самат, иркәләнмә, тиҙҙән. Самат, иркәләнә. Карина, уф. Самат кире ята ла беләге менән күҙҙәрен ҡаплап илай. Карина, Самат, һин нимә, илайһың инде әллә? Иңбаштарына ҡағыла. Самат, Карина, миңә ҡурҡыныс. Карина, миңә лә, ярты һүҙендә туҡтай. Нимәгә ҡурҡыныс? Янына ултыра. Самат, мин үлһәм, әсәйҙе кем яратыр? Карина, мин ахыры. Самат, һин уны ныҡ-ныҡ итеп ярат. Карина, тырышырмын. Самат, мин үләмме? Карина, Самат, бөтәһе лә үлә. Самат, ә мин үлгәс, ҡояш ҡайҙа була? Карина, әллә? Самат, ҡояш минең менән бергә үлә. Карина, ай ҙа йондоҙҙар ҙамы? Самат, юҡ, уларҙы мин һеҙгә ҡалдырам. Карина, эйе, беҙгә лә нимәлер ҡалырға тейеш бит. Самат, атайым ҡасан килә? Карина, тиҙҙән. Самат, тиҙҙән, тиҙҙән тиһең, ә һинең тиҙҙән тиҙ түгел. Карина, ҡалайтайым һуң? Самат, эсем ауырта. Карина, хәҙер һиңә укол ҡаҙасаҡтар. Самат, мин ҡурҡам, Карина. Карина, һиңә уже миллион укол ҡаҙанылар. Самат, бер үҙем ҡалырға ҡурҡам, үлгәс. Карина, Самат, мин үҙем точно ғына белмәйем, ә шулай ҙа унда һин яңғыҙ булмаҫһың ул. Самат, ә кем менән булам? Карина, Мәликә өләсәйегеҙҙе иҫләйһеңме? Өләсәйҙе иҫләйһеңме? Самат, саҡ ҡына. Карина, вот уның менән булырһың. Самат, ә ул унда мине көтәме? Карина, әлбиттә. Самат, ә һин алдамайһыңмы? Карина, әҙ генә алдайым. Самат, шулайҙыр тип уйланым да. Карина, әҙ генә алдау ул, алдау ҙа түгел ул. Самат, һеҙ мине аҙаҡ онотаһығыҙмы? Карина, Самат, мин һине иң беренсе онотор инем. Сөнки һин мине гел дә ҡаңғырттың, тик онотмаясаҡмын, ышан. Самат, ә ниңә онотмайһың? Карина шаярып ипләп кенә эсенә төртә. Сөнки һин минең ҡаңғырттың. Самат, көлдөрмә, атыу эсем ауырта. Ә әсәй? Карина, нимә әсәй? Самат, ул мине онотамы? Карина, үҙенән һора. Самат, һораным. Карина, и. Самат иланы ла коридорға сығып китте. Карина, ярай улайһа, әсәй мине онотамы тип яңынан һора. Самат, әсәй мине онотамы? Карина, юҡ, Самат, ул һинең менән бергә китергә әҙер. Тик ҡалдыр уны миңә, йәме? Алып китмә. Самат, Карина. Карина, нимә? Самат, мин һине яратам. Карина, мин дә, мин дә һине яратам, Самат. Самат, ә һиңә, ә ниңә изыди тинең? Карина, сөнки мин иҫәр. Самат, мин аҡыллы. Һин аҡыллы. Мәктәптә бөтә малайҙар ҙа һине матур һәм аҡыллы тиҙәр. Карина, прямо бөтәһе лә. Самат, наверно. Һонолоп тумбочкаһынан альбомды ала ла Каринаға бирә. Был һиңә. Эшләп бөтмәнем әҙерәк. Карина, эшләп бөткәс бирерһең. Самат, хәҙер ала. Аҙаҡ хәлем булмай. Карина альбомды ҡарай. Был минме? Самат, эйе. Мин шулай матурмы? Самат, эйе. Карина, рәхмәт. Самат тумбочкаға ымлай. Магнитиктар әсәй менән атайға. Карина магнитиктарҙы ала. Үҙең эшләнеңме? Самат, эйе. Карина, эсем ауырта. Карина, хәҙер табипты саҡыртам. Самат, китмә. Карина, танауыңды ҡанаға, яп таҫтамал менән стенаға теймәй, стеналағы төймәгә баҫа. Ярҙам итегеҙ, ярҙам итегеҙ. Шәфҡәт туташтары, табиптар йүгереп килеп, Каринаны сығаралар ҙа карауаттағы шторка менән ябалар. Ике иңенә аҡ халат ингән Сөмбөл битлекте кейә-кейә йүгереп килеп инә. Сөмбөл, Самат, Саматик, һин яратҡан ваҡ бәлештәр бешереп килтерҙем. Карина иламай, сауҡып булмай. Карина, әсәй, туҡта, унда ярамай. Сөмбөл, нисек инде ярамай? Миңә ярамай? Самат, мин килдем. Карина, әсәй, туҡта. Карина, Сөмбөл. Карина, юлыма арҡыры торма. Карина, тихо, тихо, әсәй, Саматты ҡурҡытаһың. Шәфҡәт туташтары шторканы аса, Сөмбөл менән Карина икеһе лә ике яҡтан карауат янына тубыҡланалар. Сөмбөл, Саматик, һин һорағайның бит, бына ваҡ бәлештәрҙе бешереп килтерҙем. Самат башын һелкә. А, атайым ҡайҙа? Карина, ул хәҙер килә, Самат. Сөмбөл, елдереп килә. Самат, мин һеҙҙе яратам. Карина, беҙ ҙә һине яратабыҙ, Самат. Сөмбөл, йәнемде йолҡоп бирер инем һиңә, балам. Самат, илама, әсәй. Арыным, йоҡом килә. Карина, йоҡла, ҡустыҡайым. Самат, сәңгелдәк йырын йырла, әсәй. Атайым килһә, ҡулымдан тотоп. Сөмбөл, ярай, бәпсем. Самат, Карина, апай, унда мине Мәликә өләсәй ҡаршы алырмы? Карина, эйе. Самат, мин әҙерәк йоҡлап алам, һеҙ китмәгеҙ. Сөмбөл, бер ҡайҙа ла китмәйбеҙ, йоҡла, бәпәйем. Ана атайың да килде. Аҡ халатта битлектә ир кеше инеп, карауат янына тубыҡлана. Саматтың ҡулын тота, Сөмбөл сәңгелдәк йырын йырлай. Әбейҙәр ҙә бабайҙар тәмле итеп йоҡлайҙар, йоҡлай инде, йоҡла бесәй, йоҡлай эт, йоҡламай бәрей өмөт, йоҡламай. Яҡты өмөт саҡырҙы, ҡыйыу ҡамыр батырҙы, хыялдағы йондоҙға, айҙағы Зөһрә ҡыҙға. Һин дә үҫкәс ҙур булып, Аҡбуҙатҡа атланып, елерһең йондоҙҙарға, ал йөҙлө ер ҡыҙына. Ай йөҙлө ер ҡыҙына. Елерһең, әле йоҡла тиҙерәк, батырға ла ял кәрәк, тыныс йоҡо теләйем. Минең йән киҫәккәйем, әле-бәле бәпәйем. Карина шторканы ябып алға сыға. Һауа шарҙары тотҡан класташтары килеп уны уратып алалар. Ризда, беҙ һеҙҙе ҡыуандырырға теләгәйнек. Һуңланыҡ. Рима. Карина. Карина, беҙ килдек. Беҙ һинең менән. Уны ҡосаҡлайҙар һәм шарҙарҙы осоралар. Карина альбомды күкрәгенә ҡыҫа. Ҡустыҡайым, Саматҡайым, кисер. Экранда Самат эшләгән һүрәттәр, унда ата-әсәһе Карина. 9-нсы күренеш, эпилог. 1-нсе күренеш ҡабатлана. Ҡараңғы сәхтәле яҡтылыҡ уртаға төшә, уртала өҫтәл, ике ултырғыс. Өҫтәлдә ноут, бәләкәй генә торт. Арыған, йонсоған Карина ҡулындағы альбомын күкрәгенә ҡыҫып, күҙҙәрен йомоп ултыра. Бер аҙ ултырғас, тортҡа шәм яндырып ҡаҙай, ноутты ҡабыҙа. Карина, хәйерле көн, дуҫтар. Мин Карина. Сөмбөл исемле мәрхәмәтле йөрәкле ҡатындың берҙән-бер ҡыҙы һәм Самат исемле йәтеш кенә малайҡайҙың апаһы. Бөгөн уның Самат ҡустымдың тыуған көнө. 5 йыл инде беҙ иртә кистәрҙе Саматһыҙ ҡаршылайбыҙ. Ул кинәт ныҡлап сирләп киткәндә мин математиканан сираттағы олимпиадаға әҙерләнә инем. Минең өсөн олимпиадала еңеүҙән, математиканан уңыштарға ҡаҙаныуҙан мөһимерәк бер ни ҙә юҡ ине. Мәрйәм Мирзағиныйҙың уңышын ҡабатларға, Филдс премияһын яуларға хыялландым. Дөрөҫөрәге, атайҙың һөйөүен яуларға алырға. Дөрөҫөрәге, атайҙың һөйөүен яулап алырға ынтылдым. Еңеүсе булһам, ул мине яратыр кеүек ине. Әйтерһең дә, тик еңеүселәр генә һөйөүгә лайыҡлы. Ҡустымдың үлеме мине шаңҡытты. Бәләкәстәр йәшәргә тейеш бит ул. Тәбиғәт ҡануны буйынса улар беҙҙән һуңыраҡ килгәс, һуңыраҡ китергә лә тейеш. Ә шул ҡанун боҙолһа, бар донъя баш түбән әйләнә ҡуя. 5 йыл инде беҙ Саматһыҙ. Самат һүҙен тотто, ҡояшты үҙе менән алды ла китте. 5 йыл ҡараңғылыҡта ауа-түнә тереклек итәм, үҙемә урын тапмайым. Ситтән ҡарағанда бер ни үҙгәрмәгән кеүек. Күҙ алдымда яртылаш ҡартайған әсәйемә тамам һынып бөгөлөп төшмәҫкә терәк булырға тырышам. Мәктәптәге һымаҡ универҙа ла шул уҡ ҡәһәр һуҡҡыр олимпиадаларҙа ҡатнашам, еңеүҙәргә өлгәшәм. Сөнки мин таш бәғер, математиканан башҡа бер нимәгә лә эшкинмәйем. Самат алдында аҡланырға маташып, еңеү аҡсаларын тиненә ҡәҙәр сирле балаларға күсерәм. Тик был миңә еңеллек килтермәй бит. Әйтмәгән яғымлы һүҙҙәрем, күрһәтмәгән һөйөүем, ярҙам итер урынға ярҙан итеүем — бына минең йәнһеҙҙең ысын йөҙө. Ә Самат мине шул килеш тә яратты. Яратмаһа, яҡшыраҡ булыр ине, еңелерәк. Тик кемгә еңелерәк? Бер туғаныңды ла яратмағас, тағы кемде яратырға? Һөйөүһеҙ ҡоро ағас, буш ҡыуыҡ мин. Ә бит миндә ул һөйөү бар. Алда, ҡойондор яҡындарыңды шул һөйөүгә. Әммә күптәр ише асылыуҙан, уны күрһәтеүҙән ҡурҡам. Имеш, йөрәгемде һаҡлайым. Кемгә кәрәк инде был бар был туң йөрәктең? Туң йөрәк менән йәшәүҙең мәғәнәһе юҡ, бөтөнләй юҡ. Мин бер ни үҫмәгән боҙлоҡ. Боҙ ҡалыбынан ҡотолоп, ҡояшҡа әйләнгем килә. Исмаһам, бер генә бөртөк булһа ла берәй кешене йөрәк йылым менән йылыта алһам, күңелем, яраларым бөтәшмәҫ микән? Йәшәүемдең мәғәнәһе табылмаҫмы? Әле һин тере икәнһең, мөмкин тиклем күберәк изгелек ҡылып ҡалырға, кешеләрҙе, тормошто яратырға кәрәк. Башҡаларға ярҙам итеп, беҙ иң тәү сиратта үҙебеҙгә ярҙам иткәнде аңланым мин. Ишекте туҡылдаталар, Рима килеп инә. Рима, әйҙә киттек, машина килде. Карина, был Рима, минең әхирәт, дөрөҫөрәге компаньонка хренова. Рима, не потерплю, капец вообще, грубиянка. Карина, во-во, все-все, төҙәләм. Римма иң шәп анестезиологтарҙың береһе буласаҡ, дуҫтар. Римма, шулай тиген, өҫтәлдәге тортты ашай. Фу, какая гадость жирная. Карина, Конаға барғас, илап ултырма әле, ҡайҙа минең пирожкиҙар, ҡайҙа тортиктар тип. Әйткәндәй, беҙ Projects Abroad программаһы аша Африкаға юлландыҡ. Һау булығыҙ, дуҫтар. Римма, яңынан осрашҡанға тиклем. Беҙ Саматтың яҡты рухына донъяны яҡшыртырға киттек. Карина, йәшәү мәғәнәһен үҙ-үҙеңде эҙләп табырға, ҡараңғылыҡтан, боҙлоҡтан ҡотолорға киттек. Күңелемдә һөйөү гөлдәрен үҫтерергә. Ә һеҙ ҡайҙа? Нисек йәшәйһегеҙ? Ҡараңғылыҡтамы, яҡтылыҡтамы? Йөрәк яраларығыҙҙы нисек дауалайһығыҙ? Күңелегеҙҙә нимә үҫтерәһегеҙ? Кешеләр. Ноутты һәм шәмде һүндереп, уны рюкзакка тығып бергә сығып китәләр. Каринаның тауышы. Беҙ барыбер өсәү ҡалабыҙ. Икәү түгел, өсәү. Мәңгелеккә киткәндәр ғүмерлеккә ҡала йөрәктә. Шаршау. Бына шулай, ҡәҙерле дуҫтай, үҙем дә, күҙ йәштәремде тыя алманым, сөнки ысынлап та бик шундай йөрәкте тейә торған урындары бар. Һәм әлбиттә инде был кешелеккә мөрәжәғәт, минеңсә әйткәнемсә инде был манифест хатта инде. Бөтөн кешелеккә һеҙ нимә эшләйһегеҙ, нимә менән йәшәйһегеҙ, ни өсөн һеҙ үҙегеҙҙең йылығыҙҙы яҡындарығыҙға бүләк итмәйһегеҙ, кешеләргә бүләк итмәйһегеҙ тигән уй ята. Бик кәрәкле, урынлы пьеса минеңсә. Шуға һеҙҙең кәңәштәрегеҙҙе, һеҙҙең комментарийығыҙҙы көтәм. Ҡәҙерле дуҫтар, тамашасылар, шуның менән һеҙҙең менән хушлашам. Киләһе осрашҡандарға хәтлем һеҙҙең менән булдым мин, Зиннур Сөләймәнов.